bha an sgoil ann a-màireach, feumaidh mise an t-seòmar-snàmh a ghlanadh. Uill, Patricia, tha latha mòr agad fhèin an-diugh, a' chiad latha san àrd-sgoil. B' fheàrr leam nach robh agam ri dhol ann. Eairdsidh, cò ris a tha e coltach? Tha an sgoil mòr agus tha tòrr sgoilearan innte. Bidh thu a' faighinn tòrr obair agus tòrr obair dachaigh. Feumaidh tu a bhith ag obair cruaidh. Dè mur bi na tidsearan snog? Cha bhi iad snog, cuiridh iad eagal do bheò ort. 'S dòcha gum faigh thu stràc. Coma leat, a ghràidh, bidh tu ceart gu leòr. Chan eil mi cho cinnteach. Hello. Hello. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Madainn mhath. Madainn mhath, Miss Ralston. Fàilte oirbh uile don chlas. Tha sibh a-nis san àrd-sgoil. Tha mi an dòchas gun còrd sin ribh agus gum faigh sibh air adhart gu math san sgoil. Thusa, suidh suas! A-nis, an leugh sibh duilleag a trì? Dè tha ceàrr ortsa? Chan eil càil. Carson nach eil thu a' cluich mar na daoine eile? Feumaidh gu bheil neònach. Nach fhaca tu clann eile riamh? Nach urrainn dhut geamannan a chluich? 'S urrainn, ach chan eil mi ag iarraidh cluich. 'S dòcha gu bheil thu ag iarraidh a dhol dhachaigh, a bheil? 'S dòcha gum bu chòir dhut a bhith air a fuireach aig an taigh, còmhla ri do mhamaidh. Dè tha tachairt an seo? Chan eil càil. Tha sinn dìreach nam bruidhinn. Thalla is toir nan casan leat. An robh Ruairidh is Murchadh a' cur dragh ort? Cha robh, tha e ceart gu leòr. Nach fhaca mi thu an-dè san ionad spòrs? Dè an t-ainm a th' ort? Tha, Patricia. Bha mi anns an ionad spòrs an-dè. An e seo a' chiad latha agad san sgoil seo? 'S e. 'S e is agamsa. Trobhad is bidh sinn nar càirdean, 's cha leig sinn Murchadh is Ruairidh cur dragh oirnn a-rithist. Tapadh leat airson mo chuideachadh an-diugh. Sin ceart gu leòr. Cha robh a' chiad latha cho dona an-dè a h-uile rud. Cha robh. Dè tha thu a' dèanamh a-nochd, an dèidh do bhiadh? Chan eil càil, carson? A bheil thu ag iarraidh tighinn a-nall chun an taigh agam? Bidh sin glè mhath. Ceart gu leòr, chì mi aig 8 uairean thu.